Safari-Bingo! Ier ech domat awer lass leeën, wëll ech enke gäre kuerz un d'Corona-Reegelen erënneren. Dat heescht, wann der houschten oder néitsche musst, maacht dat an ären Ielbou. Probéiert Ofstand ze halen, dir wësst jo, zwee Meter. Wa dat net geet, musst der e Mondschutz undoen. An denkt och drun, äech reegelméisseg d'Hänn ze wäschen. Dat zum Spill, Wat braucht der? Zum engem e puer Déieren, et ass jo eng Safari. Ech hunn hei zum Beispill eng Eend, eng Kaz an e Bär. An hei schonn en Delfin verstoppt. Dir braucht der natierlech e bësse méi, soss ass d'Spill jo séier fäerdeg. An da musst der nach e puer Kaarte maachen, wou der dann déi Déieren och opgeschriwwen hutt. Dir kënnt och zum Beispill verschidde faarweg Bäll huelen, da schreiwe roude Ball, bloe Ball oder esou eppes. Oder einfach Biller huele vun den Déieren zum Beispill, jee nodeem ob är Kanner da scho liese kënnen oder net. An dann verstoppt der déi ganz einfach. Hei ronderëm, wéi gesot, den Delfin ass elo relativ einfach verstoppt, kënnt der dann och méi oder manner schwéier man oder déi grouss Déieren huelen méi klenger. An dann kritt jidderee vun äre Kanner eng Kaart, eng Bingoskaart, leeft duerch de Bësch a sicht Déieren a probéiert eben eng Rei voll ze kréien. Wann en dat huet, rifft e Bingo an huet gewonnen. Sou einfach ass et. Voilà, merci fir d'Nolauschteren a vill Spaass beim Spillen!